Demat en holl ha digemer mat in taol-lagad. I enez eus i houmiriv de geijeng gant ur strollad komedianet eus zo i enroleng un heuliad faltazi radio i brehoneg penn d'ur ben, met cheut an penn, taol amursel d'ur douere yaou ar vro. A-benn ar fin. Setu digor prosez Genavir armatour an ifremer a daou eus e implijidi koz ur c'homandant hag ur mekanisian. Tamalet e vez deo fedoù harellerezh spered a sexel hag argadennoù sexel. Ben souten ar c'hlemerezed eo deuet un toullad maouezed betek al lezvarn. Kregiñ a ra an afer e 2017, memes tra eo ret bezañ kalonek-tre evit padout e-pad eizh vloaz. Met n'anavezan ket kalz bed ar mor, dre vras, ar bigi, met neuze eo ur bed gant kalz a oazed, a baotred, a diaes-tre eo da'm soñj ar plac'hed kavout o flas. Neuze diaes eo komz, met ha kalonek-tre eo komz. Nac'hañ pe kaout keuz, modoù difenn an tamalidi n'int ket memes re. Michañs e cheñcho an traoù, michañs vo klevet ar maouezed hag memes ar paotred hag ya, n'eo ket vez ket nemet klemmet e bed ar mor, met klemmet vez ivez e bed an ospital a anavezan hag e pep lec'h benn ar fin. Prosez Genavir a zo sañset padout betek warc'hoazh e Brest. A bep seurt traoù dic'hortoz c'hell tremen pe chomer stanket ec'h euriad a daou-ugent ar un enezenn. Setu pe gont tourmant, heuliadenn radio jetan evit dud gour ar gevredidja heklev, enrollat e bet un deiz passement amañ ar enez eus ça. Action! Ta Félix. Amañ e staliet skipaiet heklev de enrolling en heuliadenn tourmant. On a raconte des frères? Oh, n'eo ket dreist. Chentier ha digouret ur micro, en em sil pep komedian e krohen e duden. Na pegen brav oa ma dousig. Ma ferzh eo hini Félix, leurenner ar gompagnunezh, a zo tont war an enezenn evit c'hoari ur pezh c'hoari, ar Roue Lear. Aze ar mod d'ober an traoù amañ a zo un tamm disheñvel deus ar pezh a vez graet da gustum. Da gustum en em gaver barzh ur studio. Aze emaomp da vat war al lec'hioù hag an dra ro un energiezh un tammig disheñvel deomp quoi. Action! A boan achiv ur senenn e ret monet droañ unan aral i pep korn an enezenn. Pezeg ran 18 minuten pep unan zo de enrolling e korf divsuniad meitchan. Treiñ tourmant ya zo un tamm un challenge peogwir e vezomp diouzh ar mintin vezomp o skrivañ ha war-lerc'h pad an abardaez e ret treiñ ar rann. Ha bez zo kalz munutennoù da dreiñ, 300 munutenn eo ar pezh a ra ur programm hir-tre. Sur eo bet on omp rediet mont bihan a-walc'h, met en ur mod eo ivez plijus krouiñ mod-se peogwir en ur mod eus un dra fresk. Zoudrez pom n'oa ket kalz arc'hant. Ur strollad c'hoariva trapet e-pad ec'heuriad a daou-ugent ar un enezenn gant ur gorvantenn. Setu istoer tourmant. Gete vo dizoleit sekredeu ha krouet liameu neuze. Ur gomedienn kanet e laosk ur plas bras gant ar sonerezh. I studio an eskal i vez savet hag enrollet ur ganenn dre ran. Mont darempred o tiwanañ. Bez zo un afer merc'h ha tad oc'h en em adkavout, enfin pe get, met merc'h ha tad, hag amañ ez eus ur ganaouenn hag a zo un daouad. Setu klask a reomp kavout ur seurt kanaouenn un tammig pop. Ur sort marathon eo klask ober div ganaouenn bemdez, neuze ret eo klask ivez mont da glask traoù nevez. Hag ur wech chetan de Eklev podcast sevel un heuliad faltazi radio aveit un dud gour. Brav eo ober se peogwir n'eus ket kement-se a draoù e brezhoneg ben, gwir eo vez kad filmoù e brezhoneg troet gant dizale, met amañ e kentoc'h ben, krouiñ traoù nevez ivez hag pezh zo important da ober, na gaftin. A-benn vakañs a un holl sent e vo preust tourmant de vous skignet a radio yaou kevredidje Helbrec'h.